Hi, sathi khan. Apni khan bi sob bhal ase na? Aji moi dekhabole la toh, moikhan laga jaga te water flow ekta thake na, bishi dangor wala. Etu apni khan ke bi dekhai dibo koina, etu karne banai ase video toh. Video toh skip nakuri na last tak sai dibi, aro nijor nijor la sathi khan ke bi share kuri dibi koina etu bi janai di ase. Apni khan sai thakibi. Aro etia toh punji bole ase de, punji ase etia toh. Rasta toh tai para dekhabole ase. Ete jabole ase de. Punji ase de etia toh. Punji ase. Etu ase water flow moikhan la jaga te bishi dangor wala. Etu ase age te koi thaka toh. Apni khan bi bhal para sai lobi aro sabole etu sabole mon jai ase koile toh yate ahina sai lobi apni khan bi sabole paribo. Iman bi bhal na. Sai, iman bhal na. Etu honey bee bi thaki toh. Forefathers time para ena thaki ja la ase de, etu bee toh. Hoile bi, ajikali tahan bee toh etu pani thaka para jai jaise tahan toh. Pani thaise koile toh, etu tahan la ghor toh yellow thakibo aro ajikali toh tahan nathaka karne kala hoise. Etu pani bee thaka toh duita jaga te ase. Ekta toh etu para bishi dangor ase. Etu bi kali bottom moikhan ke dekhai dibo. Poila toh etu para bishi ucha thaise toh. Etu pathor khuri ki khan giri na photo hoi jaise. Kusu kuribole jai jaise tai toh. Poila toh monkey bi bishi thaise toh yate. Monkey bi thaise aro etu pani bishi thaka para jai jaise etia toh. Bee bi ena jai jaise.